عليكم. Numẓ aɣaras n uɣlis imula n udrar n Drna ɣ tsggiwin lli ɣ imdudi wakal ifl d kigan n waṭṭan. Nlkm taɣiwant n Uɣbar ɣ uflla n udrar n tmnaḍt n Lḥuz. Tugt n iḍuran lli llan ɣ ugns n wasif n Ffis, zɣ ɣ uɣaras, fawn tmitar mas d imzdaɣ ddrn ukan sul ɣ tassasin lli d ifl umdudi yad. S imudar nsn as a ttasin imzdaɣ tiɣawsiwin lli umẓn ɣ twizi n umadan amɣribi akk, afad ad tnt slkmn s tgmma nsn. Tiwlafin ad ar mmalnt mas d aɣaras ad ihrc bahra, illa ɣ waddad ixcn. Ar ittgga imzdaɣ tmmariwin n kuyass. Slawan akk ɣ zun tassasin ad lli ɣ sɣawsan s usnjm d twisi d usijji. Nlkm iɣrm n Zrit lli yut umdudi ɣ ḍiyyḍ n wass n 8 ɣ wayyur ad. Ig aguri i sḍis n imzdaɣ gis, ixlu tugt n tgmma tddrwin. Mulud yan ɣ imzdaɣ lli mu mmutnt snat tfrxin, ad tnt irḥm Rbbi. Ad aɣ yals mad ijran ɣ ḍiyyḍ an bahra iḍlan. Aḍwar ad i Rbbi ism nns aḍwar n Zrit. Jamaɛat Aɣbar, iqlim Lḥuz. Nkkni ngn d yiḍ lqdr n 11. Yallah ngn nkkni nsxsi ḍḍu, snit inna ɣayda baq zund lqnbula ɣ izdar. Ljiɣ lbaban, nkki d tmɣart a gis illan, nniɣ as aggɣ d afx tigmmi laḥt. Nniɣ tarwa kulci ddan, tarwa nu ftan, ṣafi. Nniɣ as i tmɣart tarwa ftan, ackax t sɣi ar gis xlluɣ. Ɣi hati. Ar tggax taɣyit ar xlluɣ, wala inni zzenzal ur iri yajji. Ar da xlluɣ ur iri zzenzal yajji. Afettuɣ ar asgayan, ackx dax sɣi ar xlluɣ, ur iri zzenzal yajji. Aylliɣ cwiya inaqs, gzaɣ daɣ ar xlluɣ, ar xlluɣ mka. Ldi ɣdnit, illi da dar imqqurn ɣi. Tḍrit tilifun s ɣ ufus. Tilifun txdem. Ṣafi, ldiɣ tis snat afx-tent kullu mmutent. Kullu mmutent fḍant yillinin. Ɣliɣ s ufella n ɣin, ldi-tent, ṣafi mmutent ɣ akudan. Ṣafi, ur sul ḥtta yat gitsent, ur sul gis rruḥ. Lan tiɛawri iṣeddant, ma iṣeddan, tiḥcminin u tgellinin ftant. Ɣan aggi ibqan. Ur isul themma nkki ddunit ula walu, hemman-ti ɣir tḥecmiyin, ad tent irḥem Rebbi. Aɣrab ad ixlan ad d-yagur ɣ taddart n Mulud ɣ uḍwar ad n Zrit, ḍiyyḍ an lli ɣ iḍḍr udrar n Drn imdudi, ig iḍ n tuwda tmtti lli rad ircm ɣ tmuktit n imzdaɣ. Ḍiyyḍ an ur ngn ɣi, nusi asmitu nɣli ɣi s ufella n udrar a, ɣi nkkni ɣ nlla nkki d ddwa d tjarna lli dar illan ɣi, a flla ɣ nlla. Ḍḍu ɣ ssaɛt anna ibbi, ḍḍu ɣ llaḥḍa yan ifta ḍḍu. Ur sul illi ḍḍu, ibbi. Ma iska iga d Rebbi darnɣ yan lpil lli nccarj ntta as nsfawd ɣi. Ili lɣebra, lɛjaj, ur sul tsfawt idrarn ad sɣ lɛjaj. Ad tsflitt i udrar an zud iɣ d gis ihud wasif sɣ uẓru. Ula ɣi ihud uẓru taksart ɣin ihud ɣi. Wayt uzdar n uḍwar ffuɣn s igran ɣin xtn lli xtn tẓrit. Nkkni nɣli ɣi s ufella n udrar. Nkkni lli iqerrben ɣi. Imma kulci ihud s uzdar n uḍwar. Nkkni nṭṣnt zeɛma s nnajda, ur tlli. Nṭṣnt ɣi d walu zik ṣṣbaḥ ɣ ass an akk daɣ lli d uskka walu. Yalla ar lli d naf uskka ɛad ad d-ackent lkuptirat lli ar tluḥent i medden. Llan ɣi iḍuran mmuten ɣ uḍwar ad n ufella ula ntni. 18 a gis immuten. A gis immuten. Willi suln ɣ umdudi ad sɣawsan s kigan n tizi d ussan afad ad daɣ ffaɣn frkn ar daɣ tmussun. Acku aylli asn ijran iggut bahra. Ifl d igigiln, ifl d taẓẓanin mẓẓinin ur tiwjiwin, ifl d aṭṭan ḍlanin. Ḥra ncca imensi, ḥra ccan medden imensi, willi igennin ad immuten. Ḥra ccan medden imensi, s illa lxir an kra n medden ur qqlen ṣṣebbaḍ, ur qqlen walu, leḥwayeǧ flnin kullu, flnin kullu leḥwayeǧ ɣ lmuḍa, ɣ lebyut ula ɣayad, fuɣn as sul jijmen ɣar iguyan-nsen. Imar ɣ ass ad da izri lxir a. Imar ɣ ass ad nsf ur illi ma ggiɣ iseqsan, mi ɛad ar muḥsinin. A fell-asen ixlef Rebbi, ad asen-ixlef Sidi Rebbi. Ḥtta kunni a ken-iɛawen Rebbi. Fajiɛa tga. Ngguz, tut zenzalt, bas baqi aɣ tigumma. Nffuɣ-d ḍiyyid bla leḥwayeǧ-nneɣ, bla cku, llan gis medden ṭṭasen. Ṣafi, baqi ɣar nffuɣ medden bla leḥwayeǧ-nsen, bla ṣṣendara, nfettun ḥfiya, nffuɣ-d, huden-d i uḍwar. Nruḥ qbel ṛṛawḍa, mi d huden medden msakin. Ur akk, ur ssnen mani ttekkan. D ddrri mẓẓiyn, lɛadab ad ixcn nkka. Ngguz ɣi, ngawr ɣid aɣ ngawr, nsa ngawr gis. Ur ngawr, ur ngawr, nɛddab ar ṣṣbaḥ. Ngawr ar ṣṣbaḥ, ntɛddab. Mddn ɣid an zwarn, han mddn gn ɣar ddu ignwan. Ar rrawḍa, stan mddn rrawḍa. Wḥqq Rbbi bla rrawḍa, zdal mddn. Strsn mddn ɣ rrawḍa, gn taɣuyit. D ddrari mẓẓiyn, kra ar ittjur ddrari, kra ar ittjur ifqqirn, kra ɣwid ddrari bɛda ɛawn. Zɣ akud an lliɣ yut umdudi n wakal, ffɣn imzdaɣ, rwln, fln tiddrwin nsn, nsin ɣ brra. Ɣ wis sin ussan, skrn iguṭan s aylli ufan afad ad gisn zdɣn, dln ɣ uṣmmiḍ d tafukt n wass, ar ɣilad zdɣn ukan sul ddaw n ihinin ad. Ar immussa, mmussn tgmma, njur tarwa. Ar fllaɣ iṭṭar wakal d yiẓran, ur sul illi ma nskar. Hudni acknin ddrari, awin-aɣ-tt, hudn-aɣ-tt s igran, ar aɣ-tt-ssufuɣn. Ar aɣ-tt kullu zzig nɣ yigran. Win iɣ ikka, ɣida lḥilt-nneɣ hatti ɣ ikka d ar aɣ-tmnidn. Wurrin daɣ ddrari, ar tzbun, ar ttasin mayana, ɣilli yaẓn imma, ɣilli fḍn tgmma, llan ukan gis lfrac. Ittḥṣlnin ukan lfrac ula irukutn, kulci. Imugayn ɣikan, kra immut. Willi ur immutn zzigzn-tn s asif. Awa ɣik ay gan lḥilt-nneɣ, ay aɣ nffɣ ckad ndl s lmika ɣ iɣi. Aṣmmiḍ ar kulci ddrari mẓẓiyn kullu mriḍn-aɣ s uṣmmiḍ lli icqqan. Ay aɣ ngawr ɣid. Ar ntɛddab, ar ntḍalab i Sidi Ṛebbi, ad fell-as tgtin ɣer ḥna d lmes'ulin. Ur nskr iguitan ad ar ass n ssebt. Ssebt ad nskr iguitan, imma kullu ddrari ula timɣarin ula kulci d yiḍ, ɣid aɣ ngn ɣ yiḍ. S uṣmmiḍ ur ndl, ur ncci, ur nswi. D yiḍ. Ar ɣ lweqt ad inma nskar iguitan. Ma itḥsan aṣmmiḍ ɣar i ddrari mẓẓiyn, ar sɣuyun ddrari mẓẓiyn, laẓ inɣa-tn lhif. Ur ccin walu, ɣ lweqt ad ncin inma kan njmat, ar skar lmikat ad ma tmasin itḥsan ɣar aṣmmiḍ. Tirɣi n tujat tamunt n imzdaɣ d twizi grat-sen ay igan taduli idusn lli rad issinf aṣmmiḍ d tafukt f imzdaɣ ad lli zedɣen ɣ igran acku ur ufin ad yurrin s tgumma-nsen lli rẓan xlunt. Iguitan s lmika ar walaynni ar aɣ-ṭṭarn. Ad tskrt iguitan s iɣ ak-ḍarn. Tskrt-tn s iɣ ak-ḍarn. Ar ṭṭarn iguitan, a gis ntɛddab. Ar ntɛddab bzzaf, ɛddbn tarwa-nneɣ d uṣmmiḍ. Tarwa ɣikkad nit hatni nṣṣuf-tn i lmdrasa ur akk aqran. Hatni ɣikkad ar qqran ddrrit n mddn, nekkni tarwa-nneɣ ur aqran. Kelli s tmlad n timɣarin ad tɛjan, mkan as tɛjan, mkan as kullu nzri ɣayad-nneɣ. Ad tɛjnt ɣ brra, ad teslut ɣ brra, ur ak tul, lmuhim lḥalt-nnek ur sul tgi ɣikelli titrit. Lḥalt-nnek ɣikelli titmyurt ur ak tul tgi. Ur illi ḍḍu, ndudi wakal nkṣuḍ daɣ, nra daɣ s iɣ ihdm wakal ɣid nit, nkṣaḍ, ur illi ḍḍu, ur llin waman, walu ma darnɣ illan. Nkṣaḍ ukan, mknna nskra, inna-sn wurrin ay rad daɣ nftu. Nra kan ay ga lxir ad ur nsn mani nra ula mani ur nri. Iɣ tlla tagurt illi ɣikka unẓar, lxirat n Ṛebbi fkan-aɣ-t-id lmuḥsinin, ad ten-isserbeḥ Ṛebbi, inṣer lmalik-nneɣ. Mani ɣ rad kan nsers ɣikka nit, ad ntkrfṣ tarwa meẓẓiyen ɣikka illi unẓar, ay ra ɣid-mtneɣ gr iguitan-a. Ɣid ittili udfel bzzaf, ay ittili uṣemmiḍ, ay ittili unẓar. Mani s rad tftut, yalla. Ur aɣ ɣid tggawt iɣ illa udfel. Ur aɣ ɣid tggawt acku ar ittḥawal. Nekkni ccher 9, iɣ illa unẓar, adfel ad darnɣ ittilin ɣi, maci ɣar anẓar. Adfel ay teqqen ɣi. Adfel ay teqqen lxira. Nekkni ccher 9 ɣikka, han aṣemmiḍ ɣi. Ɣikka d imikk n unẓar iɣ illa, han aṣemmiḍ, rad t-id-itabaɛ udfel. Tigumma, ɣilli ur ixlin ibbaqi. Ur sul igin tigumma ma skecmen medden. Tigumma ur sul igin, ḥtta ɣilli kullu gis leḥwayej n medden ula kulci ɣadan ibqqan ɣin. Acku lxaṭar ad gant. Lxaṭar ad gant, ɣilli ur ixlin iga lxaṭar. Yan ɣ imukrisn d inzgumn lli ɣ isrg umdudi-ad n wakal, iga-t win tuzdaɣt aslawan akk ɣ zun tisggiwin-ad n udrar, lli ɣ a ittili udfl d uṣmmiḍ d tizmaz n unẓar lli rad d-yack ɣ ussan-ad. Nlla ɣar ɣ lmikat. Ddrar, tarwa mriḍn, mriḍn bzzaf. Ukan tmnid, ar ukan tmnid ma ɣ nɛic. Sskna ur sul tlli. Ittrdm kullu ɣar. Kullu lmasail ttrdmnt. Lfrac u kulci lmasail ttrdmnt lina. U lbhayim u kulci. Lḥamdullah ɛla kulli ḥal. Ti ɣ nɛic ɣar nkni. Adrar-a nggin ɣin ibbaqi, ur sul ɣid illi ma ɣ a ntezdaɣ. Tamazirt ur sul gis ma ɣ a ntezdaɣ. Tamazirt ur sul gis ma ɣ a ntezdaɣ. Ktnniɣ nkki. Kullu idrarn bbaqin. Ar ṭṭarn iẓran, ddrari llan ɣ lxaṭar. Mani ɣ ra sul aqran. Tiɣri xssa mani ɣ aqran. Yalla, tkrfsn ddrari. Imzdaɣ ar ɣid smummuyn bahra ɣ umukris n ussinf d taggukt s usrag n iɣarasn lli llan ɣ yan waddad ihrcn. Ar ttrn ad yili usmmaql yaḍnin d udul mqqurn s tmazirt-nsn d iḍuran-nsn llin bahra yaggugn, illan ɣ wafat n udrar, acku aɣaras a igan imis d tsarut n tanfalit. Lxir-ad d iɣ d-issufɣ lmalik s ɣi, ur aɣ d bahra ittrbaḥ, acku yaggug ɣi. Ɣid yaggug bzzaf. Ar d-ittacka imakkatin ad d-ittrbaḥn mddn. Anna d-issafḍ lmalik, ad aɣ d-itruḥ. Iɣ d akk ssafḍn, ssafḍn lkuptirat lli ar tkkant flla, luḥn tiguitan i mddn. Nkki nxdm daɣ, ak ixtn daɣ uln. Askkan daɣ ɣikan. Ma d-ittkkan akal, ad d-yack aɣ iɛawn ad tsiɣ yaggug ɣid ɣ nlla, tmara ɣ nlla. Ur illi uɣaras, ḥtta ɣwilli siɣ ittkilfn, ur ad siɣ ttaggan ḥtta nitni. Ḍḍu ibbi, ur ta tmussu ka tzenzlt-ann, izwur ḍḍu a ibbin. Izwur ḍḍu is ibbi. Aɣaras ur illi. Da ntḍarab i lmxzn, sskna d ḍḍu d uɣaras. Ad da nɣur illin, hati tẓram kullu s wallen-nnun. Yat tmɣart ɣikad nit, yallah 1 n yiḍ as tusin, ssakint s ccanṭi ɣin, ɣrn i labulans iwin-tt s Mṛṛakc. Tra trbu tgellint, iwin-tt ɣar d yiḍ-a. Usin-tt s lmisan as tusin, ur ɣid illi uɣaras. Ccanṭi txla kullu. Ur illi uɣaras, ur illi yat. Ar tmnidm. Nttasi s lmisan, ar ntgga ɣ lmanṭa, nasi, asin-t irgazn s lmisan ara inna ɣ illa lḥdid. Sruḥn-t, asi-t labulans. Ar ntḍalab sskna. Ar ntḍalab. Ar ntḍalab acku ɣid illa ar ittili udfl, ar ittili unẓar. Ay lxir-ad ra kullu ig aman. Ur illi ma s a tkecmt. Tarwa meẓẓiyin igellin-a ɣid tkrfsn. Ula ɣid meqqurn. Tigumma xṣṣant-aɣ tigumma, ma ɣ a tzdaɣn tarwa-nnaɣ. Xṣṣan-aɣ tarwa ma ɣ a tzdaɣn tarwa-nnaɣ. Tarwa-nnaɣ tkrfsn bzzaf, ha-yaɣ nkni nzri. Nzri nkni ṣafi. Ddrari meẓẓiyin mskin ḍiɛn bzzaf. Imzdaɣ gan ukan sul tuggas-nsn afad ad skrn iguṭan yaḍnin, mani kcumn ntni d twjiwin-nsn, mdin i ussan n uṣmmiḍ d inẓarn, ar d ilin ifsayn n imukrisn n tuzdaɣt. Ɣilad nukni za kan ḍḍippana lxir-ad. Ana kan gma sa ɣ a ntḥbu ddrari meẓẓiyin dɣa, acku mddn ṣafi tigumma, lmuhim, rwln tkasɣ ɣina fell-asn ur ixlu lxir-an. Acku kna ɣilad yalla cchr-ad, ɣilad a sul iɣaman, ɣad iɣaman ɣ cchr-a, ad anɣ ittḥawal udfl ɣid d uṣmmiḍ. Ɣar ma ɣ ntḥbu ddrari ḍippanin. Ɣid igran ay ɣar tnkkrzn mddn ar gis tggan asn iga lxḍrt. Ɣilad ntṭrra ṣafi, allahumma ad nggz a gis nḍippan. Acku ḥtta inni ur sul ma ɣ tqamat ɣin. Tigumma ɣ-tinna akk ibddn. Waxxa tẓrit ɣikan hati tcqqnt ur gin ma, ur as tkcmt. Baqint. Waxxa tẓrit ki ɣikan tẓrit igmi ɣ brat nit ur talli ixlan txla, talli ihdm tehdm. Talli ibddn hati tkcm s ugns ns, tkstt. Iɣ sul tbidd ɣar f lxaṭar. Ɣid haggi ṣafi. Lmuhim yadlli ndipani, skn yadlli lɛaylat kullu dipani. Fhmt? Ɣilad ar ntfrraɣ kun yan, acku ur sul tufit la lḥwayj ma ɣ tnt tbddlt, ur sul tufit ddrari ma ɣ ɛzln. Kun kid ar ntɛzal, tskrt ɣar dépannage ad. Wa ṛbbana ddawla wala lmuḥsinin, in ca Llah. Ya, ɣar lqiyat. Ad nskti mas d imzdaɣ n iḍuran ad akk n Uɣbar lkmn tn id imstggarn n tmsmunin ɣ ku tsggiwin n tmazirt nnɣ, lli d yiwin kigan n tɣawsiwin n umyawaz, slawan akk win tiram n tmnsit ṭiyyaḍ. Middn dɛmn tamazirt ad mzyan, u xaṣṣatan lmuḥsinin dyal lɛadad n lmujtamaɛ lmadani, tanitni Allah yjazihum bixir. Yaɛni, nrsal yat rrisalat ccukr kbira li jamiɛ lmujtamaɛ lmadani d lmuḥsinin ɣ tmazirt nnɣ, ma rad ak iniɣ, yaɛni, ccɛb lmɣribi niɛma ccɛb. Wallah lɛaḍim, niɛma ccɛb. Yaɛni, lweqt lli nẓra, lweqt lli kika, uckiɣ-d, yaɛni, uckiɣ-d taqriban yumayn qbl irẓm uɣaras, smitu, kkiɣ ɣ yat lblaṣt ar as ttinin Imḍrs, yumayn, yaɛni, ẓriɣ kra n lḥwayj, lḥamdulillah. Lḥamdulillah, yaɛni, mulaḥaḍa ka'anna illa lxir ɣ bnadm bzzaf. Yaɛni, ccɛb iḥuss s gmas, iḥuss s middn, s llan i middn ttwiqharn, s llan i middn yuqɛ-asn ma yuqɛan, zzilzal, s llan lwafayat, s llan i middn, yaɛni, ur darsn ma ad cttan, ur darsn ma ad ssan, yaɛni, lxir u lbaraka. Ka ttini uqqn uɣaras, nekki ḥaḍrɣ ar d ttackin, tbark Llah, lkamiwat, tackin d lkantirat, tackin d lpijuwat, tackin lxir u lbaraka, ar ɣin ar d ittaffa uɣaras, ar ittwrri. Yaɛni, lḥamdulillah, mn bɛd irẓm uɣaras, middn ccan akuray, yaɛni, qbl nkni ar aɣ nttasi lliɣ llaɣ lminṭaqa n Imḍrs, ar aɣ ttackin middn s lmwaṭr, acku la réseau, ur illa réseau, ur illa ḍḍu, ur illa tta kra n lḥaja. Aɣaras ḥaliyan ur t ilkm adwar. Yucka-d ar lguddam udwar. Yucka-d ar lguddam udwar. Ḥaliyan middn ar stxdamn s lbhayim. Lbhayim ar stɛmaln lbhayim. Ula d timɣarin. Timɣarin, ccabab, ar d ittasin kudyan, ccabab, ddrrit mẓẓin, yaɛni kudyan ma mi yufa, ɣilli mi yufa, hati ar t id ittasi, ar t id isslkam udwar. الله يجازيكم بخير الإخوة المحسنين، الإخوة المغاربة، وين يران أد ياوي كرا ن الحاجة س ميدن س جماعة أغبار، يعني أد حاولن أد سول ور أوين الماكلة، لأن المواد الغذائية ما راد أك نيغ، يعني الخير يوجد. يعني إلا ما د شتان ميدن 3 شهور، إلا ما د شتان ميدن شهرين، 3 شهور، يفا ربي الخير. يعني كلشي يوجد، جميع المواد. لانت أك بعض المعلبات، دغيا أك، يعني، ار تخسارنت، ار سميتو، على حساب، ور تنت تخسار الوقت بزاف. المراسلة ميدن هو أن ميدن اللي راد ياشكا أد أوين، أد حاولن أد فازين، يعني، في les tentes، في يكوطان، les palettes. هذه يات القضية تكا مهمة، هما les palettes. علاش les palettes؟ Les palettes ار تيتكا الوقت اللي تصيبت مثلا البراكة أو تصيبت أكيطون، ابن عمي، لا الميكا، لا كلشي، الحمد لله، يتحمي غ ونزار. ولكن les palettes ار يتال، يعني، على حساب أنزار، أمان دغيا ار يتحول د أوسميض. Ur gis turda mas d imstggarn n tnbaḍt ɣ ku inaw nsn, slawan akk isrdasn, aǧadarmiya d imstggarn n udwas amyawaz. Zɣ tusdadin timzwura lli ɣ imdudi wakal, ffaɣn gan tuggas nsn ad lkmn imzdaɣ n udrar, slkmn asn tiwizi s ku tɣarasin, zɣ ignwan lli ɣ mmassnt taylalin, ɣlin s udrar n Drn, s usrag lli ɣ bbin iɣarasn f tugt n iḍuran. Isrdasn nɣd imstggarn n lɛskr mlan-d ɣ tassast ad tamunt tanamurt d tgmat bahra idusn ibiddn f isyafat n dranin d iẓuran n umyawas lli llan gr umadan amɣribi. Tiwizi ad tga bdda tirsal lli f tbidd tgldit n Lmɣrib zɣ tisutin zik, tga yat ɣ tussniwin lli d-nufa ɣ umzruy. Imstggarn isrdasn ur a ttkkan ɣas ignwan, mac gguzn ula s wakal, sbiddn asgnaf ad asrdas bahra mqqurn ɣid ɣ tɣiwant n Asni, afad ad issnbgi imuḍan d imugas d imzdaɣ lli umi isrg umdudi ad n wakal ɣ kigan n tmuḍan d waṭṭan, ifk asn asijji d isafarn lli sɣawsan. Asgnaf ad gis tugt n txaṣṣuṣat d iṭbibn n tugt n tmuḍan, amklli gis llan imassn idrarn n uzruy d lbluk lli ɣ a ttawskarnt lɛamaliyat. Ɣassad a sidi lliɣ cwiya tḥessaɣ s ixf-inu maci huwa hadak, inɣa-yi cwiya timẓiḍin. Ackiɣ-d zriɣ sbiṭar ɣid, fkn-iyi ddwa, lḥemdulillah, skn-iyi taḥalil ɣid. Ackiɣ-d mɛa lluḥ hati umẓeɣ-tent ɣik, hatenti, rad tent-awiɣ i ṭṭbib, ncallah. Rad ẓreɣ ma igisent inna, iɣ igisent issufeɣ kra n ddwa, tira ddwa xamẓeɣ-t lmaḥal n lfanidan, ddwayan, kullu ma. Ddwa-nna ɣir ittẓerḥen, ɣir imikk a t-yucka sbiṭar ɣin. Kulci umẓen medden ddwa, uckan akk ddwa s uḍwar ɣin, ferrqen i medden ddwa, wanna dar ṭansyu, wanna dar sskkar, kulci fkan-asen ddwa ɣ uḍwar. Imsdggarn-a isrdasn ɣ usgnaf-ad ar skarn tawuri mqqurn ilan atig, ar sbrrakn imzdaɣ s tɣarast iẓiln, awsn-asn mundisn s umnid lli sɣawsan, ar d-zrin amẓ n isafarn, ɣmklli ɣid ttarunt tmɣarin ɣ yan uswir bahra iẓiln. Ass-a ad cekreɣ, lḥemdullah, ɛiwnen-iyi medden ur aɣ-ɣfiln, ɛawnen-iyi, fkan-iyi lqewwa. Lliɣ yessurun, cekmen-iyi-d, lḥemdullah. Yak bda ur dari milli kra umukris, turut bixir u ɛla xir? Lḥemdullah, ur dari walu, uruɣ bixir u ɛla xir. Wa yiwin tgin, ɛawnen-iyi, lliɣ uruɣ mxi. Teqqnen-iyi leḥwayeǧ-inu, ṣafi, fkent-iyi lmakla-inu, cek tgawreɣ daɣi. Cekment-iyi tɣaya tgawreɣ deg-s, la ixlef ɛlitn. Lḥemdullah, ad ten-ncekkeṛ mezyan. Nbara ncekkeṛ acku da ɣ-tɛawan. Lɛesker uckan dar ɣ tmazirt, qellben tamɣart, nnan-ak a weddi hati tamɣart-ad ixṣṣa a tt-nawi s lmustacfa lɛeskari. Fiɛlan, zzugzen-tt-id s Land Rover, men beɛd l'ambulance, tensa ɣi, men beɛd lɣed skren-as lɛamaliya, medden ad qawmen s ddawr-nsen, Allah yjazihum bixir. Thellan gis, lmakla tella, lɛinaya tella, ddwa yella, kulci yella lḥedd ssaɛa bnnisba lhad lmustacfa. Uckan ar illi ɣ ngawr. Meskan, medden dars lmuɛanat, kecmen kan leblayes, mɛa illa lexla bezzaf, kecmen, fsan darn taqriban ar igran lli ɣ nella. Qellben, smitu, qellben ḍḍeɣṭ ddem, qellben kulci lmasail lli igan wada. Ṭansyu, nnan-ak hati ixṣṣa a tt-nawi. Lḥedd lan tamɣart-an, hati tella nit ɣ lmustacfa, qawmen sis, thellan gis, nettat ula lbibi-ns ula kulci. Lmasail, Allah yjzihum bixir. Ɣmklli ɣid ittawskar yan usayrur iẓlin s tazzanin, s usrag lli ɣ asmummuyn ɣ tukt n tassasin, zun tawda d tiyaḍ lliɣ ẓran taḍuri n tgumma-nsn d tmetti n tewjiwin-nsn, s ɣmkan afad ttackan tazzanin s usgnaf-ad, ar asn-ttiwsn s kigan n imussutn, afad ad siwrrin tadusi-nsn d usijji-nsn d usunfu-nsn. Ddrari meẓẓiynin isker-asn lxir ad lmacakil. Tella tuwda, tella kṣuḍn medden bezzaf. Llan ddrari lli dar lmuɛanat, lmuɛanat nnafsiya. Bnnisba nɣi, hati illa ṭṭbib, ar itmnaqar d ddrari, ar disn skarn ljalsat, ar disn tḥawarn, ar sn ttɛawann bac ad zrin lazma nnafsiya lli darsn illan. Xṣṣa lmuwakaba nnafsiya i ddrari wala ḥtta timɣarin. Ḥtta timɣarin, la timɣarin lli meẓẓinin wala ḥtta timqurin. Tella lxelɛa bezzaf, kṣuḍn medden bezzaf, issiwt lxir an. Ɛad zayt men beɛd lli ɣ akk izri zzenzal, ar d-ittackant lhezzat larḍiya kull marra, marra ɣ yiḍ, marra azal, snat lmerrat, kraḍt lmerrat, medden sul ukan kṣuḍn. Txeṣṣa kan lmuwakaba bac ad ffuɣen ṭṭebba, ad ẓren iḍuran. Asgnaf-ad asardas ɣ tɣiwant n Asni iga tamelda meqqurn n usujji mnid n imezdaɣ n tsgiwin-ad n udrar. Ar s ttackan imezdaɣ d imuḍan n tukt n tɣiwanin-ad n lḥuz, afad ad zrin xf waln d tmuḍan n wul d tiyaḍ. Illa ma ittaḍn, illa ma tkcm tawda, ur takwa titffuɣ, sul ur gis illa ammas nɣi. Sultat, da yessulta kad linsan hi l'ambulance. Ig cwi wadan. Zun di ay ikrrec ilmens. Yan ckin ṭṭebba, ckin d lmes'ulin. Lmuhim, Allah yjzitn bixir. Maci zeɛma, lmuhim, lḥukuma tqum s lwajibat-ns. Ar tfettu daɣ s illi ɣ illa, s illi tella lxasara bezzaf. Nekk ad zriɣ f waln. Ad zriɣ f waln, ufiɣ ay fkan kan lfarid n ṭansyu. Ɛla ḥsab ṭansyu, acku illa dari, dari. Kiwin-t-id, nɣi-t. Ajarba ad t-isteqbel, ad t-nɣi tawriqt, akka ad n-teqra s wala. Ɛinna d asan teqra. Ajarba ad t-isteqbel, nxeddem mezyan. Allah yejɛel lbaraka. Allah yejɛel lbaraka. Allah yenṣer lmalik. Kullu medden bedden d wiya. Mani s ara teddut, mani s ara teddut. Ha ur is dar ɣwa. Kima akka nɣan kwan neftus dar ɣwa. Nɣan kimezgan ddu dar ɣwa. Ɣ tsga yaḍnin, asgnaf amenmaḍ ɣ tmdint n Tḥennawt, zzeɣ ass amezwaru lliɣ imdudi wakal, ar issnebgay imugas d imuḍan lli ɣ a ttamẓn g igan n twuriwin n tmeldiwin n usujji d usnjm, zund akk issegnafn lli llan ɣ tsgiwin ad n Mṛṛakc d Lḥuz, imsdggarn n tnɣlaft n tdusi gan tuggas-nsn ad snjmn imzdaɣ. جميع المصالح تجندت، بما فيها السلطات المحلية، بما فيها الأطقم الطبية والتمريضية والإدارية، وكذلك بتعليمات من صاحب الجلالة، يعني، تدخل الطاقم الطبي للقوات الملكية المسلحة، وكذلك الوقاية المدنية والقوات المساعدة، وكذلك القطاع الخاص، كذلك بروح وطنية عالية. طبعا المجهودات ديالنا باقية مستمرة، وجميع الأطقم الطبية تشتغل في تفاني. تم تفعيل مخطط الإغاثة تحت رئاسة السيد عامل الإقليم، حيث تم تجنيد جميع المصالح، وتم توجيه فرق الإسعاف والمنقذين من أجل إسعاف المواطنين وكذلك انتشال الضحايا، خاصة وأن، يعني، هذيك الهزة كانت شوية، تقريبا كانت 7 درجات على سلم ريشتر، وهو ما كان من نتائجه أن تضررت واحد المجموعة ديال البنايات، سواء بشكل، يعني، كلي أو بشكل جزئي. وكذلك تم العمل على، يعني، توفير المأوى بالنسبة للمواطنين. هناك، يعني، عمل دؤوب ومجهودات كبرى تبذل، خاصة مع تواجد، يعني، تضاريس صعبة ووجود مسالك وعرة. Afccad-nneɣ ikuy willi mmutnin ɣ umdudi-ad n wakal lli yutn adrar n Drn. Ifl-d aṭṭan ɣ ulawn ɣ ku tmizar n umaḍal. Ifl-d ula izmul n drarin ircmn imrẓig n tudrt ɣ tiswin n imɣribin akk. Mac amdudi-ad n wakal imla-d ula tugt n tɣawsiwin lli bahra iẓiln ɣ tmazirt-nneɣ. Imla-d urɣ n tgeldit n Lmeɣrib isufun s iẓnẓarn n tgumma t-idusn d tamunt n umadan amɣribi. Tageldit n Lmeɣrib s tmuɣra n ugellid bab n waddur agellid Muḥemmed wis sḍis, d umadan-ns d ku imsdggar n lɛesker d tmesmunin, temla-d ɣ wakud-ad n tassast is tga tageldit idusn yutn s iẓuran ɣ umezruy. Tga tageldit iẓḍarn ad tbidd mnid n tassasin, mnid n isegrutn. Tageldit n Lmeɣrib ɣassad temla-d i tmizar n umaḍal mas tga tamazirt n umyawas d tnukra d ubuɣlu, ibiddn f trsal n tamunt d usnbḍ iẓiln.